yang dikeluarkan mengenai pengenaan atribut Natal yang dinyatakan haram. Latar belakangnya sebenarnya seperti apa? Kenapa harus MUI mengeluarkan fatwa tersebut? Ya, jadi terima kasih kesempatannya Bang Fendi, Mbak Anu. Majelis Ulama Indonesia sebenarnya ditanya setiap tahun, Mbak. Setiap Desember kayak begini itu ditanya tentang umat Islam yang ketika itu ya istilahnya ada perintah. Kalau perintah dari manajemen yang lebih atas itu kan istilahnya itu perintah, kalau walaupun diminta gitu ya. Ada power relations. Seperti itu. Iya kan? Untuk mengenakan simbol-simbol agama lain yang menurut hati mereka itu di luar dari keyakinan mereka. Selama ini kita cukup mengeluarkan surat himbauan, Bang. Surat himbauan. Akan tetapi untuk tahun ini sepertinya semakin banyak dan dirasa kurang cukup itu. Akumulasi dari tahun-tahun sebelumnya. Akumulasi dari daerah-daerah juga. Dari daerah-daerah juga. Akhirnya keluarlah fatwa nomor 56 tahun 2016 itu ya. Fatwa itu sendiri kan sebenarnya ingin mendudukkan masalahnya, kan gitu kan, sebenarnya bagi umat Islam kalau memakai simbol-simbol keagamaan yang lain itu seperti apa sih, kan begitu. Nah, karena MUI ditanya tentang masalah itu, ya MUI menjawab. Ya, bagi umat Islam memakai simbol-simbol keagamaan yang seperti itu hukumnya tidak boleh bagi umat Islam. Nah, itu poin pertama. Poin keduanya disebutkan anjuran atau perintah untuk menggunakan simbol-simbol seperti itu bagi umat Islam itu juga tidak boleh. Sebenarnya ada dua itu saja. Nah, betul. Ini simbol ini yang digunakan yang melekat pada personal, bukan atribut-atribut misalkan yang kita lihat di pusat perbelanjaan, di mal-mal begitu. Ini hanya yang melekat di badan. Yang disebutkan di dalam fatwa itu adalah atribut-atribut yang melekat di dalam badan oleh individu itu. Oleh karena itu kita mengeluarkan fatwa untuk individu itu. Ini menarik loh, Mita ya, yang digunakan. Misalnya kan sekarang Desember ya, kalau ingat-ingat apa yang digunakan? Ada yang menggunakan tanduk rusa-rusaan itu. Ya, betul. Ya, termasuk. Ayo. Ya, di sini kita menyebutkan adalah atribut-atribut yang terkait dengan keyakinan, yang terkait dengan peribadatan, dan yang terkait dengan masalah hal-hal yang bersifat spesifik agama lain. Nah, itu yang kita sebutkan atribut yang masuk dalam fatwa ini. Di luar itu tidak. Gitu. Fatwa MUI ini? Minta enggak? Saya pernah lihat ya, Iya. Di mal-mal ada karyawan-karyawan yang pakai tanduk-tanduk, tanduk-tanduk rusa. Itu termasuk gitu. Bagian dari atribut itu, Pak? Emang itu agak berbahaya kalau nyangkut-nyangkut, memang agak berbahaya. Itu dari sisi nyangkutnya. Tapi itu termasuk misalnya batasnya ini. Yang dimaksud tanduk itu apa? Yang dimaksud misalnya seperti kan ada bagian dari topi, tanduk-tanduk, gitu. dan lain sebagainya. Jadi begini, kita memang lebih spesifik kepada hal-hal yang bersifat yang melekat dengan keagamaan tertentu. Ya, jadi seperti itu. Kalau yang seperti yang disebutkan oleh Bang Effendi nggak ada konotasi dengan masalah-masalah keagamaan, gitu. Tidak ada ini melekat merupakan simbol ataupun merupakan ciri khas gitu dari agama tertentu, itu tidak apa-apa sebenarnya. Oke. Fatwa MUI ini, Pak, ditujukan untuk Muslim secara individu atau seperti apa? Karena banyak kemudian yang mengartikannya macam-macam nih. Ada yang bilang ini merusak toleransi, ada yang kemudian juga berujungnya sejumlah ormas melakukan sweeping begitu. Iya. Jadi perlu difahami yang namanya fatwa keagamaan Islam di sini itu memang ditujukan untuk umat Islam. Ya, ditujukan untuk umat Islam. Kemudian begini, kami ingin mendudukkan sebenarnya kurang pas kalau ini dikaitkan bahwa apa yang disampaikan oleh Majelis Ulama Indonesia ini menyelisihi dengan prinsip toleransi. Nah, sebenarnya kan kalau prinsip toleransi itu kita menyadari adanya perbedaan dan kita menghormati adanya perbedaan. MUI ingin mendudukkan bahwa di dalam masalah ini hukum agamanya itu seperti ini loh. Nah, kalau sudah jelas seperti itu, mari kita bertenggang rasa, bertoleransi. Nah, ini kan sama misalnya Majelis Ulama ditanya misalnya tentang bagaimana hukumnya minum wine. Saya ini dipaksa, bukan dipaksa, ada
kebiasaan di kantor saya kalau ada minum wine. MUI kan menjelaskan wine itu bagian dari khamar. Khamar dalam ajaran agama nggak boleh. Nah, saya kira kalau hal itu disampaikan oleh Majelis Ulama Indonesia, semua orang bisa memahami. Kalau masalah khamar itu bisa memahami, kenapa dalam masalah atribut keagamaan ini masih dikaitkan dengan masalah itu? Nah, sebenarnya tidak pas kalau disebutkan bahwa apa yang disampaikan oleh MUI ini menyelisihi dari prinsip-prinsip toleransi. Justru malah kita mendudukkan masalah yang ada, kemudian mari kita bertegang rasa dengan masalah itu. Tapi balik lagi kalau mungkin supaya lebih praktis ya. Jadi pemilik mall atau pemilik toko-toko kalau dia merasa ingin memasang atribut-atribut itu tidak ada masalah sama sekali ya. Begini, di dalam fatwa Majelis Ulama Indonesia titik tekannya adalah pemaksaan terhadap karyawan. Oke. Selama itu tidak di bawah pemaksaan dan dia ingin melakukannya sendiri, tidak ada masalah ya. Selama pegawainya ikhlas, tidak masalah. Begini, ikhlas tidak ikhlas itu yang lihat siapa kan begitu kan. Ya, tadi yang penting ya power relations Tidak ada ya. paksaan, ya. Betul, betul. Harus ikhlas loh ya, ikhlas loh ini. Ikhlas misalnya. Itu maksudnya paksaan juga. Iya, power relation. Nanti ada Pak Mus nih di belakang ya yang menjelaskan. Baik, ya. kita lihat dulu. Ini ada hasil survei yang dirilis oleh Poltreking Indonesia. Pertanyaannya, apakah setuju dengan tindakan ormas yang melakukan sweeping atribut keagamaan? 70,13% tidak setuju, 22,08% setuju, dan 7,79% tidak menjawab. Pak Rikwanto barangkali punya informasi lengkapnya ini mengenai aksi sweeping ini banyak, Pak Rik. Apa hanya yang kita dengar segini?